Nā, hei āta matapaki i ēnei whika, e hono mai ana ā-matawā nei ko te kaiārahi tuarua o te Pāti Reipa arā a Kelvin Davis, koia kei kawakawa i tēnei wā, tēnā koe te rangatira nō Ngāti Manu. Āe, kia ora Harata, tēnā koe. Nā, ko tā ngā tatau pōti o te wā e 33 paihēneti o te pōti ā-pāti ka tau ki a koutou o Reipa. Ā, ehara tērā i te whika e tika ana kia taea e koutou, e ngā kākāriki me te Pāti Māori te whakatū kāwanatanga. He aha ngā hua o tā koutou hui ki te taha o ngā rōpū nei? Āe, i hui tahi ai mātou i tērā Paraire hei wānangahia me pēhea tātou e piki ake ngā pōti mō ngā pāti e toru, te Pāti Māori, ngā Kākariki me te Rōpū Reipa. Ko te ngako o taua huihuinga, kia whakakotahi ai ngā kaiārahi o te ao Māori, ngā ūpoko o ngā iwi, ngā kaiārahi o ngā tari o ngā rohe, tae rawa atu ki ngā kaitono paremata Māori, e rua ngā kaupapa matua i kaha kōrerotia e mātou, me, tuatahi, me pēhea rā te tiaki i te, i te mana o te Tiriti o Waitangi, i te mea ko rongo ai mātou wētahi o ngā kaitōrangapū, o wētahi o ngā pāti pērā i a Rāwiri Hīho o te act Party, tāna i hiahia kia tāhuri, kia whakakāhorengia i te Tiriti o Waitangi. ā, me te tuhi ano i ngā mātāpono o te Tiriti o Waitangi, me pēhea rātou, me pēhea tātou o te ao Māori e haukotihia tana taenga atu ki ngā tūru o te kāwanatanga. Ā, te kaupapa tuarua, me pēhea tātou e akiaki ai o tātou whanaunga kia haere ki te pōti. E pōhēhē ana wētahi horekau whai mana ō rātou pōti, nā reira e hē ana tēnā, Mehemea ka haere, ka pōti kaha te ao Māori ki te whakakāhorengia i ngā pāti pere Act, nā ka taea e mātou katoa, Reipa, Kākariki, Pāti Māori, kia mau tonu ki ngā tūru o te kāwanatanga. Nā, ko tā te Pirimia i te ata nei, e 8.9 miriona tāra ka tuku hei hāpai ngā wā kāinga o Te Tai Tokerau ka ngaua e te waipuke. Ka tuku te pūtea nei ki tēhea wāhanga o te rohe, he aha hoki ngā kaupapa ratonga ka puta hei whakamāmā i te patu o Parawhenuamea. Āe, āe, ko aua pūtea e te rā nei e haere ana ki te Tai Tokerau, mōhio ana tātou ngā, ngā kāinga ka waipukengia pērā i a Kaeo, pērā i a Moerewa o Tīria, Whirinaki, Punaruku, wērā, wērā kāinga. ā, ka waipukengia, nā, ko aua pūtea ka haere ki, ki, we, ki wera takirā, ā, takiwā, ā, mā te kaunihera rohe, mā ngā hāpori, mā ngā hapū, mā rātou e whakarite me pēhea e, e utua aua pūtea kia, ā, kia whakahaumaru ai wera kāinga mai i ngā puke, ā, ā, i roto i ngā tau e tū mai nei. Nā reira, he, he taku harikoa, tā māua ko Willow Jean harikoa, wēnei pūtea e haere ana kia tautoko ō tātou whanaunga. Nā, i te rā nei ko tā tō kaiārahi ā-pāti a Hipkins, i a ia i Te Tai Tokerau tonu, he wā uaua tēnei hei tāna mā ngā kaitōrangapū Māori. Nā, Kia are taringa tāua e Kelvin ki tēnei uiuinga i puta i a Willow Jean Prime atu i Kerikeri. Whenever I said a te reo Māori word, like puku, for full tummies, lunches and schools, I was shouted at. When I said Aotearoa, the crowd responded, it's New Zealand! When I said um, rangatahi, stop speaking that language. Na, te āhua nei kei a te taha o Ngāti Hine ia i te wā i puta ērā kōrero. Engari, ka pōhiritia ngā kai tōrangapū e ngā kaiwhakarite o ngā hui nei. He aha ō whakaaro mō ngā kōrero i puta i a Willow? Ā, e aroha atu ana ki a Willow Jean, ki ngā wahine Māori, ā, e tū ana mō te whare paremata, e, e rongo ana mātou, e kite ana mātou wēnei momo kōrero e, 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 kua puta tēnei taniwha ko te, ā, ko tōna ingoa ko te kaikiri, ko te kūare, ko te mōrikarika. E rongo ana mātou wēnei momo, momo kōrero ka whiua atu ki ō tātou wahine Māori. Ahakoa ko tēhea o ngā pāti, kia, kia tātou te Māori horekau tika ana, e, e kite ana mātou wēnei, ā, wēnei momo kōrero e, e, e pōhēhē ana wētahi o ngā pāti e pai ana kia akiaki ō rātou kaitautoko kia whiua wera, wera momo kōrero ki ngā, ā, ki ngā Māori. Nā, e, e hē ana tēnā ko tātou, ko. E, e pai ake ana mō, mōku, pai, ana, pai ake ana uh, i roto i te Tai Tokerau, hāunga atu ko, ko Northland, ko Willow e tū ana kei roto Northland, engari uh, e pai ake ana ngā, uh, ngā rōpū Māori e whakarongo ana ki a mātou uh, ngā, ngā kaitono mō te Tai Tokerau, engari mō, mō ngā wahine Māori pērā i a Willow Jean e tū ana kei roto i ngā, i ngā tūru auraki, oh, e, he kino ngā kōrero e, ka whiua atu ki a ia. Mm, kua mutu ake ngā pātai Kelvin Davis atu i konei koia ko koe te kaitono mō te rohe pōti o Te Tai Tokerau kaiārahi tuarua o te Pāti Reipa atu i Kawakawa. Tēnā koe te rangatira. Kia ora Harata, tēnā koe.